Jadi, iyako magalaki mappuasa, ri sesena to magala e mappuasa, tappuasangi mappammula 1 Zulhijjah lettu 10-na. Sampai 10. 10 itu kan hari Lebaran. Jadi, esso leppereng, appuasaki okoro. Puasanya Lebaran itu adalah tidak makan dan tidak minum, nanti pulang dari Lebaran Idul Adha, nappaki manre, nappaki minum. Makanya itu dihitung satu hari puasa. Iyanatu ampai ko Idul Adha, isunnakangi de to manre, na to minum, na to lo malleppe. Nah, disunahkan itu, karena memang itu terhitung satu hari puasa. Jadi 1 sampai 10, ko tullei, iya ko de tullei, tellungesso tala. Aruwana, aserana, 10-na Zulhijjah. Iya ko de mopa tullei, aruwana nasiba aserana. Eto, iya ko de mopa tullei, aserana na bawang. Iya ko de mopa tullei, 10-na na bawang. Iya manna ro puasa sijangnge. Itu. De naga cau dodong iyaro puasa sijangnge ro. Iya. Sebenarnya kenapa 8, 9, 10, iyaro arua disebut hari tarwihah? Nasaba memang wettunna pangulutta Nabi Ibrahim ipannippi ko Puang Allah Ta'ala, isuro gere i anakna, makkarobangi anakna. Kan iyaro Nabi Ibrahim sedikit takabbur istilahnya, tapi iya ko menurut bahasa ulama tasawuf itu tidak takabbur. Kan wettunna gere unta 100, bembe 1000, iyanaro karobana ro. Dia berkurban. Jadi maggere unta 1000, nappa 100, nappa unta 1000. Namo malaika e mattesebbe to, makkeda tau paga labona iya Nabi Ibrahim, tau pa bessana. Makanya disebut Khalilullah. Jadi tau paga bessana, makkeda Nabi Ibrahim, iya, iya. Iya kono naporio mo Puang Allah Ta'ala, na mungkin iya engka anakku, namo anakku isuro makkaroba, wakkaroba to. Pak de to paga anakna. Pak de paga anakna bettiro. Jadi magampang memang tu biasa na pau tai ko de paga anakna. Iya tu. Iya nangka gaga na de to paniappunai madadi tu magampang na pau iya to ku iya engka oto ku de tannano lalu ramana ku sisanna engka oto na de nangka nassu. Iya. Jadi itu sehingga ketika Nabi Ibrahim punya anak, nallupai iyaro napau. Iya tona hikmana makkeda, sininna anu purae ipau, taccata maneng. Itu akan dimintai pertanggungjawaban. Nabi Ibrahim kan dimintai. Kege tunaikan nasarmu, katu biasa tinja'mu makkeda ku iya engka anakku naporiomu Puang Allah Ta'ala. Nasuro gere lao gere to, lao wakkarobang, wakkarobang. Ya, koniro Nabi Ibrahim waktu ni pannippi pammulang di malam 8 Zulhijjah, ragui. Naseng, tania to je setangi. Iya ko parenta Puang, magi natalliwa-liwa. De bettuanna iya ko Puang Allah Ta'ala mapparenta, magi natalliwa-liwa. Tana mappeka mappunnai anak, mana ke suruh sika makkorobangi. Tapi manessa toje, manessa nippinna, na iya ko Nabi kan nisseng. Ragu mopi, sisenna malam keduanya, malam ke-9 Zulhijjah, ipannippi si, okkoniro makkeda, ina parenta Puang iya. Nah. Jadi di situ untuk meyakinkan. Makanya delapan itu puasa disebut hari tarwiyah. Kemudian 9 Zulhijjah itu puasa Arafah. Iyana nasaba pas wukuf tauwe. Makkeda Nabitta, siapa yang berpuasa pada hari Arafah, maka Allah menghapuskan dosanya sebanyak 2 tahun. 2 taung dosana lega, sitaung laba ero nolaero, sitaung mangolo. Iyana ibadah makke, Pak, makanja ijama. Magi wakkeda makanja, engka metto tu pakkasiwiang depa niola, najaminni. Pada yonna makkeda nigi-nigi mappuasa ko aserana Zulhijjah, yaddampengi dosana 2 taung, sitaung labae siba sitaung mangoloe. Ka depa nijalani na yaddampengi memang to, tapi aja tasalah paham, aja takkeda wae, bene tu pe to madosa, pak purani yaddampengi. De nakkoro. Artinya itu, najagaiki Puang Allah Ta'ala, iyaro dosae melo ijama selama 1 tahun itu sudah dihapuskan oleh Allah. Nassabari na de na to madosa. Makkiro. Pada rekeng laona makkeda, engka musibah napattentu Puang Allah Ta'ala makkeda na mualami matu iya musibae. Nalegga manengngi Puang Allah Ta'ala iyaro, sehingga kita akan diselamatkan sampai tahun berikutnya. Makkui iyonna, makkeda yaddampengi dosana sitaung mangoloe, bettuangenna dosae meloe najama, purai pattentuangeng melo najama, itu sudah dilepaskan oleh Allah. Naleggai Puang Allah Ta'ala. Sehingga kita menjadi orang yang dijaga imannya sampai 1 tahun ke depan. Makkiro akkattana. Jaji aja takkeda to mena tu madosa, pa purani yaddampengi. De nakkoro. Jadi jangan salah paham itu. Sebenarnya kan mega, Pak. Mega. Mega amalan makkoro. Jadi tasappa iyaro pakkasiwiangnge, weddingnge passalama'ki, na depa ni nijalani. Mega tu, tania tu bawang puasa. Termasuk kan ini hari Jumat. Engka tu tau ijaming okko Nabitta, de nakennai musibah, nadapi Juma'e mangoloe. Jadi, yako ciaki nakenna musibah, jadi iyaro musibah meloe pakenna, itu sudah dicabut. Diangkat itu. Dari Jumat hari ini sampai ke Jumat berikutnya. Iyanatu ampai ko to pura massempajang Jumat, aja ta langsung madde. Saya itu biasa tidak mengikuti zikir imam kalau hari Jumat. Saya langsung mengambil bacaan suratul Fatihah tujuh kali, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, baru Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu masing-masing tujuh kali. Iyanatu naseng tau panritae, palla pitu susunna Nabitta. Katu biasa narampe makkeda, iyaro mupake palla pitu susunna Nabitta. Jadi suratul Fatihah akkapitu, Qul huwallahu akkapitu, Qul a'udzu birabbil falaq akkapitu, Qul a'udzu birabbin nas akkapitu, Ayat Kursi akkapitu, nappa ibaca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim akkapitu. Nigi-nigi baca iyatu ko purai majjuma, de nakennai musibah iyatu tauwe nadapi i Juma'e mangolo. Jaminan itu. Yako gurutta wita ko Mangkoso, nabaca secara berjamaah. Napura mabbere selleng imangnge, langsung ni nabaca. Diikuti oleh jamaah. Sebenarnya itu, iya to tu ibaca narekko sawe lasa. Mega misalnya engka lasa silele, ada musibah, tabaca iya tu. Bahkan namo maggalu tauwe nanre balawoe, tasuro ko tu kampongnge baca iya tu. Kalau ada hama masuk, itu akan dijauhkan itu. Jadi, iya ribaca. Engka to tu itambaiyangngi ko tullei, "Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka." Ibaca akka 70. Malampe-lampe. Aga gunana iyaro? Menurut dua tellu penjelasanna tau panrita pahakiki, sibawa passare'e istilahnya ulama hakiki dengan ulama hikmah. Makkeda iyako nabaca mui akka 70 e, gangka 2 minggu, ijaming itu 2 minggu. Pertama, tidak akan kesusahan dalam rezeki. De namarejji dalle'na. Iya, iya, de namarejji pappedalle'na itu. Bahkan diberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. De nengka nasa-nasa, de nengka dalle'na pole okkoro. Iyo, poko gaji kan irisseng. Sana mattarima gaji, itu pegawai kan natarima gajina langsung setiap bulan tanggal sekian. Bukan itu yang disebut dengan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, bukan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib itu engka dalle de nengka nisa-nasana. Apa dua rupa tu dalle, Pak? Dua rupa tu dalle. Ini agak sedikit anu, tapi pasti biasa ta alami ko marepa moki dalam ketaatan. Engka tu dalle pita polena. Pita, irissa polena, makkeda engka tau pabawa dui, engka tau transferkangi dui, itu rezeki yang jelas datangnya. Manessa polena, makkeda engka memang, engka tau bawangi, engka tau transferkangi, atau tau mabbalu natarala balu-balu e, itu nampak datangnya. Engka to tu dalle, ini yang anu. Engka rezeki itu tidak nampak datangnya. De' napita. Tapi engka. Gitu. Ada, tapi kita tidak tahu dari mana. Ini yang banyak dialami para wali, para ulama-ulama. Sitongenna namo tania, namo tania tau panrita. Biasa itu makkeda, "Manengka diokko?" Biasa ada yang biasa mengalami itu. Iya, namakanja'mo ibadahna te biasa makkeda, "Manengka diokko? Manengka diku seko? Na seko bisa di biasa." Ah, itu rezeki yang tidak jelas datangnya. Tapi itulah rezeki wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dari arah yang tidak diketahui, disangka, tidak disangka-sangka. Ah, biasa tu makkeda, purani misalnya mabbaluki, purai rekeng makkeda, "Iya je ko normal na gagaku seko mi tarala, seko mi diku, seko mi sarona, manengka di seko e, pole kenro iye." Itu rezeki yang memang ada itu. Engka dalle makkoro. Yang rezeki seperti itu delapan kuncinya. Tapi aja na paggurung ya. Liassi matu melo talallu makkeda iya to paro dalle melo lain. Ndak usah, pakai saja jalur normal. Termasuk amalan, "Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka." Itu masuk ke kaidah itu, salah satunya doanya. Iya. Engka tu sering saya sampaikan ini. Makkeda, engka tau tu makkareso, bekerja, normalna sitongenna ero jamanna tauwe, misalna ko igajiwi secara normal, 1 juta. Tapi iyaro tauwe napakkamajai tauwe misalna 2 juta. Kan biasa begitu. Atau bahasa lainnya makkoe. Iyaro ijamae ko melo irekeng, 1 mi juta gajinna. Tapi ipasoliriwi. Nenre mancaji 2 juta, pakkamaja te kada 2 juta. Tidak sesuai dengan kerja kita dengan asselena. Mega isitongenna ipakkamajarangngi tauwe. Mega makkotu, Pak. Mega tau makkotu. Kega biasa, pajjama passervis-servis. Passervis AC. Passervis televisi. Passervis radio, elektronik. Biasa kabalna mi peccu, nasolderi, nasuroi pabbenni. Nasai mega manu ye, maladda-ladda solanna, maladda memang apa-apa peccu kabalna. Senna madde tauwe, nalebami solder, nasolderi, nappa makkeda anunna pura tolai. Napakkamajai misalna iyaro agagae, 5.000 mi rupiah kene assele kerjana secara normal, tapi napakkamajai te 500.000, maka itu kena kaidah. Makkeda iyana engka agaga akkaresomu na de nasesuai sibawa batemu mappakkamaja, maka Allah akan mencabut rezeki bukan dari jalur itu, tapi Dia akan mencabut itu sehingga itu akan hilang. Iyanatu ampa iyana ko engka agaga tajama nacia madeceng, engka ja gaga ko tu masalah. Meka tanaiki, engka ga passervis-servis tita madeceng. To? Kega maega? Passervis televisi na decengi. Iyako ijama ero jama-jamangnge na de namelo madeceng, taparessani aleta. Iya passervis iya. Iya. Pada midi bengkele e. Bengkele makkoto sininna jama-jamangnge. Iyanatu nakkeda, iyako engka aga-aga mujama, mestinna ero jamamu 10 mi sebbu narekko irekengngi, tapi mappakkamajako 100.000, maka Allah akan mengambil itu dari arah yang kau tidak tahu. Tapi narekko sibalikanna, iyaro jamammu 100.000 mestinna kene iwajai, tapi 10 mi sebbu nalekko tauwe, maka Allah akan memberikan rezeki dari arah yang lain untuk menutupi itu. Makkitiha. Itu kaidah, Pak. Iyanatu nakkeda tau, engka tu istilahna makkeda, aga, kerja tidak mengkhianati hasil. Ah, iyako engka aga-aga ipigau, nacedde'mi nagajiangengngi tauwe, aja tamasara, engka dalle pole jalur leang nalengngi Puang Allah Ta'ala tutupi iyatu. Tapi iyako engka aga-aga tajama magampang ladde na maega talolongeng cappu bawang matu iyatu. Karena Allah mengambil dari jalur yang lain. Pelajaran itu, Pak. Sininna jamae, sininna aja takkeda, aga senna, Paggambara, arsitektur, dottoro, aga ko mai, pokokna semua. Sininna jama-jamangnge, okko masigie passerri-serri misalna, takko makkalasi-kalasi. Iya ni ko ke punggawana nasserri, iya ko degaga, maccenne bawang mi okko te. Nappa taja gaji, pasti akan hilang. Iyanatu nangka yaseng makkeda teddengngi barakka'na. Engka istilah itu, teddengngi barakka. Iya ko engka aga-aga tajama, takalasiangngi tauwe makkeda, iya ji, iya gagae normalna. 10 mi sebbu mona, 10 mi sebbu kaya ja toni sarona, tapi iteppungi 100 sebbu, tette cappu matu iyatu, tedde bawang iyatu. Magai, Allah akan mengambil dari arah yang kau tidak tahu. Tapi ketika mestinya kerjamu 100 sebbu nawaja ita 50 sebbu, jangan bersedih. Magai, karena Allah akan mendatangkan rezeki dari arah yang kau tidak tahu. Nah, itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai isuroki ko engkai gaga ijama, sandarkan lao ko Puang Allah Ta'ala. Aja takkawe maneng, kenapa kau karo dadi? Aja, iyanatu nakkeda tau panrita, aja masara. Puang Allah Ta'ala mappunnai dalle, tenna iyaro murusuka ko dallemu, amakkono. Jadi, itu prinsip. Naiya makkokkoe, banyak orang tidak mampu melewati itu. Mega. Memang pagguru ko sikolae, tappa makkutana, siaga jinna. Nah, begitu. Iya, jangan pikirkan itu. Amalan yang saya kasih kita tadi ini, Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka, itu jalurnya. Iyanaro lalenna ro. Iya. Akan ditutupi seluruh kekurangannya itu. Tapi dari arah yang kita tidak tahu. Engka toha lalenna. Itu kuncinya, Pak. Kemudian, kan itu doa. Kan mega toh. Ada delapan jalurnya yang pernah saya dapat itu penjelasan ulama. Tapi cidi naupodangi jolo, iyanaro Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka, ibaca akka 70, ko puraki massempajang Juma sebelum berdiri untuk mengambil sholat sunnah. Bahkan engka tau panrita makkeda, ba'dal maktuba itu sebelum merubah posisi duduk. Jadi opo yo na pitu-pitue aja tarubai posisi tudatta jolo. Setelah salam, pa engka tu barakka'na ko to pura massempajang na de na berubah posisi tudang. Maga ettana tudangi okko tu sekian lama dihitung masih dalam keadaan sholat pahalanya. Iya. Jadi ko puraki mabbere selleng, aja tappa to massulekka, aja tappa to soro, siaga etta to ko tudang mattahayya, ka purani mabbere selleng, tudang mattahayya, irekeng mopa iya tu sempajang pahalana ko Puang Allah Ta'ala. Iyapa nabaruba pahalana narekko barubai posisi tudang. Iyannamo imangnge, iyana pura namassikkiri eppa rupanna, mesti narubai posisi tudanna. Keutamaannya magai narubai supaya makmum mengatakan bahwa sholatnya sudah selesai. Iyopo makmungnge, kalau mampu jangan. Siaga ettata ko tulle tudang mattahayya e matteru gangka sijang, ireke sijang massempajang iya tu, tapi maderri mangilu tu. Pak e kata, "Assalamualaikum, assalamualaikum," ai soro bokoni. Engka lalo atau nappai mabbere selleng atau imangnge we. Engka ni monri alena. Itu ndak boleh sebenarnya, Pak. Ndak boleh itu kita bersamaan imam. Aja takkasamangi imangnge mabbere selleng. Jadi mabbere selleng pi imangnge lao kiri, nappaki mabbere selleng lao atau, apa kapang massamangi lao kanang, ilaiyolongi imangnge asenna. Iyanatu ampai ballagae, lao kiri pi bere sellenna imangnge, nappa tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Pada muitu ko sujud sebenarnya, lettu pi imangnge yawa, nappaki no idi, aja tassamang no. Apa malessikang maki no teddangi lettu. Itu mendahului imam. Makanya iyaro imangnge perlu hati-hati. Iya idi imangnge aja takabbere ko depa takedo. Ko meki salama, passalama i jamaata. Jadi iyaro ko tudappi takkeda Allahu Akbar, sujudpi takkeda Allahu Akbar, dena nalaiyolongi. Makanya mazhab Imam Syafi'i itu, nasaba tidak semua kan makkie. Iya ko jamaah melo yatoro marejji. Nasaba engka to tu ditakkalupa. Itu. Nasa, "Wah, yallupai sia onna, la yolo simangnge we." Mabbere sellengngi, tappa, "Assalamualaikum warahmatullah," la yolo. Makanya yang diatur itu imangnge. Makkeda iko na imangnge, jagaiwi, apa cadiddimmu mani ku iko, iya ko jamaah e maka ega. Makkeda diatoro. Apa isuroni tu matu makko nallupaisi. Iyo pokoi iko imangnge manessani. Gitu. Iyanatu ampai ketat aturannya ke imam. Kan iko punggawa. Masa gerroko ko de muakkeda Allahu Akbar. Kan makkero. Na aba-abamu mini na nangkalinga, jaji roko memang no nappa makkeda Allahu Akbar. Tokko memang no nappa makkeda sami Allahu liman hamidah. Lettu po yawa muakkeda Allahu Akbar ko sujuko supaya dena laiyolokko, dena namadosa. Apa iya ko massamakki ko tu, dena tidak semua memahami itu. Pole laiyolomu, alena, niga na madosa? Madosai. Tamai ranaka, apa okki naraka ibangkitkan, diganti kepalanya dengan kepala binatang, kata Nabi. Nigi-nigi laiyolongi imangnge roko suju, laisellewi ulunna ulolo-kolo ku lalenna naraka. Jamaamu tu tama ranaka, niga nasabari iko, pasti makkeda matu, na iko je pu imang. Na iko je, kan kiro. Itu beratnya itu. Makanya saya anu kan, makanya di mazhab Syafi'i itu kan aturannya di situ. Jadi makkeda iya ko jamae melo matoro marejjing. Iyo poko imangnge namuatoro makkeda imangnge naroko ko nappa makkeda Allahu Akbar. Manessa de neddako. Apa de gaga makmu tuli mita imangnge makko nasaroko ni karo. De, nangkalingami saddanna. Jadi iya muroko. Iya roko pia makkeda Allahu Akbar. Tokkong. Sami Allahu liman hamidah. No piawa mepi rapa uluna nappa makkeda Allahu Akbar. Manessa de neddako. Iya makkiro. Supaya salama i makmungnge. Makkiro. Pada mije sapiri oto e, kan makkiro, makanja pitu danna lureng munappa mugas otomu aja tappa mugasi maggalere tu makmu monri. Iya ko depa na makanja tu danna, depa na no lureng kan makkiro, itu di imangnge penting. Gitu. Itu kaidahnya. Jadi untuk menyelamatkan nasaba bahaya, Pak. Haddesa essa manessa, makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau laiyolongi imangnge roko suju, okki lalenna pi naraka ipatokkong. De nako suruga, iya tena okko mui suruga. Manyama-nyama moha, mabbere jama toni, maka toni, okko topi naraka ipatokkong, isellei topi ulue, ulu olokolo. Diganti kepalanya kepala binatang, Muhammad Rasul. Jama-jama mate. Tolona mabbere jama suruga na maladde ilalluwai Muhammad. Okko mani naraka ipatokko niga pu imang. Itu jadi mapparingerrang aya. Jadi, ya, apa okko itu, Syafi'i, iya tabbere selleng atau imangnge, aja jo tabbere selleng idi makmungnge. Jadi, lo abiopi, apa kapang massamangi mendahului. Gitu. Makanya itu riwayat itu ketika Nabi tetto, makanya api tettona Allahu Akbar. Dena neddaki, Pak, kami tu tau melessi, Pak. Nappe makkeda mangalo tu, ide. Teppa pada potasa, teppa buang. Itu, de menaga yasa lolo-lolo, teppa mabbilla. Itu makanya ulama-ulama kita, guru-guru kita, baik dari Asadiyah maupun dari dede itu dari, karena memang mazhab Syafi'i itu begitu. Hati-hatinya. Nah, iya. Jadi kaidahnya. Kemudian, puasa na, makkeda wae, iya tu ya puasa, Ustaz. De sisa ullei. Namo aja sedding ero Ramalang sipanrasa-rasa tokka. Iya ko puasa de tullei 10 pertama bulan Zulhijjah, angaji toni. Angaji toni, ha? Pattungkeki ero makkeda ina, iya pura massempajang subuh lao bacai dua lampa atau bacai siddi halamang. Pura massempajang loro salama 10 Zulhijjah, 1 sampai 10. Iya tona ro batta jama tuli mangaji. Makkeda namo iya tu mangaji makatorekka. Le mangaji, assumbang toni, ha. Sumbani. Jadi ele-ele mappammulai siddi lettu seppulona, jadi pas selesai okko hari lebaran. Jadi mappammulai baja assumbani misalnya ta 10 sebbu. Bajanna si 10 si sebbu, bajanna si 10 sebbu, lettu esso leppara 10 sebbu. Selesai ni, selesai toni. Makkedai, namo iya tu sumbangangnge maka to cipi di temmakko. Kata makkoro. Sempajang sunna etona, sempajang penni, tarutingkang. Mappammulai 1 Zulhijjah, assempajang penniki. Lettu malam ke-10. Iyaro, dena ga modala'na iyaro. Sempajang penni. Iya ku iya mopa ro de tullei ciddi bawang, aja banna tamadosa. Iyanaro. Jadi ko de' mopa tulle massempajang, jamanna tamadosa. Makanya kemarin saya bikin tulisan itu, mengatakan bahwa kalau tidak ada kalimat yang baik yang bisa kau sampaikan, cukup jangan mencela. Ya ko de' gaga ada-ada madeceng misseng mupau, aja bawang mupau jai tauwe, salama no. Itu, ini kan makkiro. Kan ini yang sekarang banyak, Pak. Apalagi sekarang habaib dengan ini banyak muncul. Yang Ba'lawi ini. Kemudian beberapa fitnah-fitnah yang mulai merajalela. Hati-hati. Ini sekarang sudah mulai muncul. Sekarang itu Indonesia digoyah dengan itu. Nasaba iya ko Indonesia, iya na de' naisarangi, tidak akan runtuh Indonesia itu. Selama Ahlus Sunnah masih kuat, para habaib itu masih kuat, Indonesia itu masih bertahan. Iya. Indonesia itu masih bertahan. Tapi iya naiya runtuh, de' gaga. Indonesia akan hancur. Itu aja kuncinya. Jadi makanya perlu kita hati-hati, saling mendoakan. Iya, butuh doa sekarang. Negara kita butuh doa. Iya. Wah, tette anani liwa. Kemudian yang terakhir. Kan ini na to, tasappani, kega meta pigau, kega tulle. Mappuasa, mangaji, massempajang, kemudian massidekka. Iya ko tulle jama manengi makanja pa. Mappuasa toni, massidekka toni, mangaji toni, massempajang toni. Itulah amal yang paling disukai oleh Allah. Jadi 10 ya. Jadi 10. Kemudian penutup. Ini yang terakhir. Olengi kuncinna. Iya ko tullei aja tatinro duampenni. Ko tullei aja tatinro duampenni. Malam 9 Zulhijjah dan malam 10 Zulhijjah. Wenni ari Arafah sibawa wenni alleppereng. Aja tatinro koro. Kalau tidur siang silakan. Untuk wenninna. Iya. Ganrusu toni matinro ko essoi. Iya tapura massempajang sunna duha, ganrusu ni. Iya. Tapi sebenarnya kan, magi wakkada iya ko tullei aja tatinro, kan sebenarnya limampenni tu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Iya ko engka tau de' natinro okko limae wenni, makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, sappa barakka, tidak tidur dan karena beribadah, mangaji ga, massempajang ga, massikkiri ga, tapakkoro ga, massalawa ga, dia lakukan itu selama lima malam ini, malam 1 Rajab, nisfu Sya'ban, 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal. Iya ko mate iya tu tauwe, tedde wujuna tu ko kiburu. Itu hilang jasadnya. Jadi iya natama ko calori'na kiburu, tedde toni tu. Iya. Itu yang amalannya. Itu kalau mau dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu kan begitu. Itu dijemput langsung jasadnya. Itu hilang. Iyanatu nakkeda tauwe, dena tenre i tanah. Itu diselamatkan langsung. Engka dua tellu tau makkotu, ulama-ulama tarekat. Itu biasa nasubbu makkeda aga amalanna sehingga bisa hilang. Sebenarnya itu. Tidak tidur di malam 1 Rajab, itu kan nurnya Nabi Muhammad dimasukkan ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Malam nisfu Sya'ban itu ditetapkan takdir selama 1 tahun. Malam 9 Zulhijjah itu pengampunan. Malam 10 Zulhijjah itu kan semua pintu langit dibuka itu sampai tembus ke Arasy. Jadi itu malam, itu semua malam itu tidak ditutup pintu langit. Makanya ko engka aga-aga metillau, tillau memang nyokor. Malam 8 dan malam 9. Malam 9 dan malam 10 Zulhijjah. Tabbuka tu pintunna langi, iya nalabu matanna essoe, nabukka ni pintunna langi na Puang Allah Ta'ala. Itu sampai subuh baru tertutup. Makanya ko amalan itu langsung tembus ke Arasy. Itu ampai maka tau panrita, ko mulle de mutinro, aja mutinro pada malam itu. Kenapa? Beribadah. Jaji iya ko nyalleppereng ya dojaki makkasiwiang, yopo idi maddoja mannasu burasa. De mato natinro tapi mannasu burasa. Itu. Saya kira ini yang penting saya sampaikan, mudah-mudahan pabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirnya cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.